Thanai chini o 22 mas sorkaro chwng chini lephang block under o chwng nok koita rikha, na nok hinjagwi twi nok deep tubewell hinjakha o jaga o charta deep tubewell. Tabuk tei waisa phainai bosoro tei koita rijaknai abo chini plan khaijak. Jate khaiye joto parano twi mana nangnai, joto parano current mana nangnai, joto parano lama kaham mana nangnai. Tini current government phaimani yagulo CPM sorkarni amolo kaisa kaisa current manani gakai, kaisa kaisa khuti sogani gakai, CPM ni chairman ni loge loge ma khabromo, hai khe CPM ni neta ni loge loge ma khabromo, hai khe janda ma rwo lal janda, er pore se nwng manwi maya. Tabuk chini government phaimani yagulo keboni janda bo romna nangliya, keboni neta ni loge khabna nangliya, je chini slogan, "Sabka saath, sabka vikas, sabka biswas." Aboni onusare no, a somoi ni onusare tabuk para para current, twi joto thangwi tongo. Tei phai tongo chini scheme kaham kaham, je scheme phai no nichoi manai, chwng tei phai tongo jemon koi bagan, narikela bagan.